te ima ghẹ Osunde, ọbokhian o. Etiosa TV, ọbokhian o. Te ima ghẹ Andrea Mato, ọbokhian o. Te ima ya ha ne ọ rre na, wa ma rre uzọla ne ọ gberra vbe ima na wẹ vbe uzọla ho ikpẹdẹ nẹ, ma ma miẹn uwa, ẹmwẹ uwa wa di ima o. Yayi ighẹ ẹ i re emwi rhọkpa, yayi ighẹ egbe rran uwa. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, ma tuẹ Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, wa hia bọ owiẹ o, wa hia bọ avan o, wa hia bọ ota o, rhunmwuda ẹvbo ne ima ye. Avbe ekpọnmwẹ Osa vbe do sẹ ẹdẹ nẹ, ma vbe tọghe Ẹdo o, zẹ vbene ima rẹn, ne ima ghẹ mianmian owa, ne ima ghẹ mianmian Ẹdo ne ẹvbo mwa. Ọ gia rhie erhunmwu Osa o. Eni Erha, ọghe Ọmọ, kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua, uwẹ ẹse na vbe rhie avbe ima sẹ ẹdẹ nẹ, ma vbe si koko ne ima vbe ru Ẹdo ne ẹvbo mwa, lahọ rhie ẹwaẹn ne ima rhie irẹn emwi ne ima, ke ima vbe ru ẹre sọkẹn, ne ọ mwẹ emwi ne ọ demu ne ima, ne ọ maa nọ o, ọ yọ nọ o, ọghe Ẹdo ne ẹvbo mwa. Ma rinmwian vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ. Wa ya bokhian o, ne iwan ni rre owa, wa ne tota vba, wa bokhian o, wa bi tota, wa ru ẹse. Ẹhẹn, ẹse ozigbo, ọ bokhian o, wa ne ọ ghi vbe rre evba, wa ma, wa na do deba ma ẹdẹ nẹ, afiangbe ẹdẹ nẹ, ọ vbe sẹ uwa obọ o. Ne a khian ru ẹre na. Eni Ẹdo ne a ye ẹre suẹn. Eni Ẹdo ne a ye ẹre suẹn, wẹ i zẹ ne ọ gba ẹvbo. Eni Ẹdo, eni Ẹdo, ima ru ẹkẹrẹrẹ a dee. A na ye a, na ye a suẹn, a na ya ru, ima ya vbe suẹn a ru. A i gbẹn ọghe a fo nẹ, a na do gbẹn ọghe e. eni Ẹdo na ye esuẹn. A i gbẹn eni Ẹdo na ye esuẹn nẹ, ọ na do sẹ egbe ẹẹ. Ẹẹ ni ẹ i ma vbe suẹn na. Eni Ẹdo na ye ẹsuẹn, ẹẹ, ẹhẹn, ima hia do gha gbẹn na, na ghe vbene agbọn hẹ. Eni Ẹdo na ye ẹsuẹn. A ghẹ gbẹn agbọn si eha, agbọn si enẹ, a wẹ ne uwẹ zẹ ne ọ gba ẹvbo, wẹ ghi zẹ ne ọ gba ẹvbo. Ẹhẹn, a ma wẹ ne uwẹ egbe gbẹn o, sokpan ne ọ gba ni, oka na rhie yọ, de ọkpa nọ wẹ ọnọka o, de ne ukpogieva nọ wẹ ne ukpogieva, ne ukpogiha nọ wẹ ne ukpogiha. Ẹ vbe rre egbe gbẹn ya, ẹ o, a gia gbẹn zaza o. Ẹhẹn, you are welcome to Edo Mullic Folklore Gathering. This, we're dealing with Edo names, and then their spellings, and then their meanings. Edo names, their spelling, their meanings. Avbe etima ni ye vbe rre, Lydia ọbokhian o, Constance Abusọmwa ọbokhian o, wa ma. A suẹn o, a suẹn. Eni wan ni rre owa, wa hiọn, wa rre evba, wa tie ẹvbo ba egbe, wa ma, wa wẹ so o. Agbọn hia gha tie ẹvbo ba egbe o, ne ima bun yọ, bun yọ. Ne a ya suẹn Ẹbuwa, Ẹbuwa, eni Ẹdo nọ, eni Ẹdo nọ, Ẹbuwa, vbe a ya kha, Ẹbuwa. Wẹ agbọn na, emwi hia a ya khian, emwi hia a ya zẹ egbe ọmwata. Ẹbuwa ya zẹ egbe ọmwata. Eni a ya zẹ egbe ọmwata. Ẹhẹn. Evbare vbe ukhu, ukhu a ya zẹ egbe ọmwata. Ẹhẹn, ukhu ma gbẹndẹrriọ. Ẹhẹn. Ọna Ẹbuwa ne a ya khian vbe agbọn, ne a ya mu uwa hẹn. He! Ẹhẹn. Ọbokhian o, Matilda. Okay. Ofieni wẹ werriẹ Osaguona, ẹ o ka gbẹn o, na do a gbẹn Matilda na. Ọbokhian o. Ẹhẹn, ọbokhian o. Ẹbuwa, eha nọ, de nọ gba vbọ. Ọ khian o, ogoyin owo, ọ khian o, ogoyin eva, ọ khian o, ogoyin eha, ọ khian o, ogoyin enẹ, goyin, goyin, ọ khian o, ọ khian o, goyin, gọ. De nọ gba vbọ, de wa ya yi ighẹ ọgba, de ne ima ya yi ighẹ ọgba. Ọre ne ukpogieha, ne ukpogieha. Ẹbi o, uwi a, ẹbo uwa, ẹbo ẹre nọ, ẹbo ẹre nọ, ọghe uwa ẹre a kha na, ẹbo ọghe uwa nọ rrọọ, ẹbo uwa. Ẹmwata, ẹbo ọghe uwa ọ gha si ima ya obọ o, isẹ. Ẹbo ọghe uwa ọ gha si uwa ya obọ o, isẹ. Ma gha mwẹ ọnrẹn ne ọ kọnkọn kpọ zọghọ. A gha gbe ẹre, ukpogieha ma kha ghe ọ khin o. A gbe ẹre. Ẹbo uwa, Andra Mato ọ gbe ẹre, Lydia ọ ma de fiọ, Ẹse Ozigbo ọ gbe ẹre, Abusọmwa ọ gbe ẹre, Ẹtiosa Ti ẹvbo ọ ma de fiọ, Osunde ọ ma de fiọ, Matilda ọ gbe ẹre, ẹbo uwa, ẹ ma ya yọ khin. Ẹbe uwa, ẹ o, ẹbo uwa, ẹ ma ya yọ khin. Ọkpobọ ni vbiẹ do. Ọ rhie egbe ma o, ọ vbe dee o. Ẹbosẹ. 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 Okpeni na o, ma wa do vba evba agbọn. Ọ do vba evba agbọn vbene iran wa he ni na, Ẹbosẹ. Wẹ ẹbo. Ẹbo emwi ne eni wan ya khian, ẹhẹn, ikpakpa erhan, emwi ne a si koko, a i ya fi ohan, ẹhẹn, a ya wan odẹ na la. Ọnii Ẹbosẹ, Ẹbosẹ, Ẹdo wẹ ọsẹ, Ẹdo, ọsẹ, Dẹbọ, ẹhẹn, wa i gbọn hẹ ne ọ na gba. Ọ khian goi owo, ọ khian goi eva, ọ khian eha, goi enẹ, goi isẹn, goi gọn. Wa wẹ ẹse, obọ wa kẹ vbe ọre na, obọ wa kẹ vbe ọre na, wa ma. Ghẹ o, iha agbọn yi. Ne ukpogi eha ma ya yi ghe ọgba vbọ. Ẹ B O, ọ si ẹ, ẹbo, ọsẹ. Emwi ne Ẹdo ya kha wẹ ẹbo, ọsẹ. Ẹbo ose, ẹ o. Ẹbọ, ẹbọ ọsẹ, ẹ o. Ẹbo ọsẹ. Ẹdo ya kha. Aigbe, ne ukpogi eha ma ya yi o, ukpogi eha. Ẹsozigbo ọgbẹe, Lydia ọgbẹe, Andrea Mato ọgbẹe, Abusọmwa ọgbẹe, Osunde ọgbẹe, Ẹtiosa TV ọgbẹe, Matilda ọgbẹe. Ọ viọ obọ ne iran. Ne iwinna nẹ, iran wẹ ẹbo ọsẹ. Ma ne ibiẹka ma ma rẹn o. Ọ vbe dee o. Ẹdosa. Eni wa ni rre owa, wa rẹn rre evba, wa bo khian, wa to, ọ bi tota. Ẹdosa. Da ye ne I na kha. Ẹdosa gbe ọmwa, ọ ma sẹ, ẹdẹ hia fẹ, ẹdẹ bun gba agbọn. Ẹdosa gbe ọmwa, ọ ma sẹ. Osanobua yan ẹdẹ, Osa yan ẹdẹ, ẹdẹ ne ọ maa, Osa lele khian, ẹdẹ ne ọ maa rẹn mu rre. Ẹdosa, Ẹdosa, ma rẹn vbe ẹgbẹ. Ẹ vbene ima ya gbọn vbe ẹgbẹ, wa ghẹ erriọ khian gba ẹre na, wa ghẹ Ẹdosa. Iye eha agbọn yi de ne ọ gba vbọ. Ọ khian o, goi owo, ọ khian o, goi eva, ẹhẹn, ẹhẹn, goi eha, ọ khian o, goi enẹ, goi, goi, gọn. Ẹdosa, ẹdẹ ọghe Osa, ọ gbe ẹre na. Ẹdẹ ọghe Osa, vbe o. Kene ima zẹ vbe ọnukpogieva. Ẹdẹ Osa. Ẹdẹ Osa. Ẹdẹ Osa ba yan ẹdẹ hia. Sokpan ẹdẹ eso rrọọ nẹ, ne ọ do bi do kpan nọ. Ẹni ye vbe ma i khẹ Ẹdẹ Osa. Ẹdẹ Osa, ọ gha gbe ọmwa, ọ gha gbe ọmwa. Ẹhẹn. Ma ya ye okhian Ẹdẹ Osa. Aigbe. Andrea Mato ọgbẹe, Esozigbo ọgbẹe, Lydia ọgbẹe, Etiosa TV ọgbẹe, Abusọmwa ọgbẹe, Matilda, te vbe gbe ban, ọ vbe khian, ọma, wa viọ obọ nian, ọ dọn wẹ o, ẹhẹn. So, wa ziẹn egbe kherhe o, ne iwan, ovẹn, ọ ye ne ọ do gha rhie ye ọmwa ọvbe emwa na, wa ziẹn egbe kherhe o. Ma rẹn do wa dẹghẹ, ọ ye vbene ovẹn te do gha rhie ye ọmwa aro. Ẹhẹn, eni wan ni rre owa, wa i hiẹn, wa tota vba, wa wẹ ẹse o, wa bo khian o. Ẹhẹn, eni Ẹdo ma gbẹn na, na ye ẹ suẹn. Ẹdobọ. Ee? Ẹdobọ. Ẹdobọ, wẹ ghe vbene a ya gbọn, iye eha agbọn yi de ne ọ gba ẹbọ. Ẹdobọ. Eso ye vbe ọghe ebo. Ẹdobọ. Iye, Ẹdobọ, iye eha agbọn yi de ne ọ gba ẹbọ. Wa ghẹ ẹse o. Eni wan rre owa, iye eha na gbẹnnẹ na ye na de ne ọ gba ẹbọ. Ọ khian ogoi owo, ọ khian ogoi eva, ọ khian ogoi eha, ọ khian ogoi enẹ, ọ khian ogoi isẹn, goi, goi, ehe, ehe, goi, gọn. Eni wan ni rre owa de ne uwa zẹ vbọ. Vbene uwa zẹ vbọ, Ẹdobọ, iran eha agbọn ye. Vbene ima zẹ vbọ, ne ukpogiẹ eha ma zẹ. Ne ọ ka Ẹdobọ, iran rhie erri ye evba, ọghe ebo ni khin, ọghe ebo ma gbẹn. Ne ukpogieva, ẹdẹ obọ, ẹdẹ obọ, eni na, ẹdẹ, ẹdẹ, ẹ ya kha. Ẹdobọ vbene ya kha wẹ, Ẹdo ne ẹvbo ima, obọ mwa. Ọ ye ima. Egbe ẹre mu ima sẹwẹsẹwẹ, ọ ma ne ima, Ẹdo obọ. Ẹdobọ. Ke ne ukpogieva na, Ẹdo obọ. Ẹdo obọ. Ukpogieva, ẹ ma ye obọ yi. Ẹdẹ, ẹ na ma, ẹdẹ ya kha yeye. Ẹdo ne ẹvbo mwa nọ. Ẹdo ne ẹvbo mwa, obọ mwa. Ẹdo obọ. A ghi gbe ẹre. Andrea Mato Ọbaku, Abusọmọ Ọbaku, Ẹtiosa Ọbaku, Usunde Ọbaku. Oledia, ọ wẹ Ẹdo obọ, ọghe ebo ni khin Oledia, ọghe ebo ni ma rhiọ ni. Ẹse Ozigbo ọ gbe ẹre, Ẹse Ozigbo ọ dẹghe Ẹdo obọ. Ẹdo ne ẹvbo mwa obọ. Akpobọ nian sẹ. Ọ vbe dee o. Ẹdẹki. He? Ẹdẹki. Iye eha agbọn ye. De ne ọ gba ẹvbo. De ne Ẹdẹki. Ẹdẹ ne a ya do ẹki. Ẹhẹn. Ẹhẹn, emọ na biẹ ẹdẹ ne a do ẹki, ẹ i ma tie Ẹdẹki. Ọ ta gele nọ. Emọ na biẹ vbe ẹdẹ ne a ya do ẹki, ẹ i ma tie Ẹdẹki. Ọ vbe ẹdẹ ne a do ẹki, ẹ ẹdẹ gbigba do ẹki, ẹ o. Ẹdẹki, iye eha agbọn ye, de ne uwẹ ya yi ọgba ẹvbo. Ẹdẹki. Ẹhẹn, ọtẹn ima vbe rre wẹ Esther, Esther Dex, ọ bu khian o, wẹ sẹ na mẹ deba mwa. Goyi, ọ khian o, ọ khian o, ọ khian o, goyi owo, goyi eva, ẹhẹn, goyi eha, goyi enẹ, goyi, ọ khian o, gọ. Iye eha na gbẹn yi na, de ne ọ gba ẹvbo, ne ima ya yi ọgba ẹvbo, ọre ne ukpogieva, ne ukpogieva. Mana Ẹdẹki, Ẹdẹki, kevbe Ẹdẹki, Ẹdẹki, Ẹdẹki. Ẹdẹ ọghe ẹki ẹre nọ. Ẹdẹ nọ, sokpan ọghe ẹki ne ọ rrọọ ẹre na khin. Ne ukpogieva ni, ẹ i ma ye obọ yi. Wa ye obọ yi. A ghi gbe ẹre. Andrea Mato ọ gbe ẹre, Ẹse Ozigbo ọ gbe ẹre, Ẹtiosa TV ọ gbe ẹre, Richard Osunde ọ gbe ẹre, Matilda ẹ o, Ẹdẹki vbene ima wa agbọn na, ọghe sukulu ni khin. Ẹhẹn, ọ ma rhie ma vbe emwi ne Ẹdo ho ne ọ ta. Emwi hia fẹ ọ mwẹ emwi ne Ẹdo ho na ta. Ẹhẹn, Abusọmọ ọ gbe ẹre, Esther Dex, ẹhẹn, ọ ma de fiọ o, ọ ma de fiọ. Ọ bu ta, ọ bu khian, wẹ sẹ na vbe rre o, u yọ wẹ, afianma wa miẹn. Ẹdẹ ẹki. Ima na gbẹn Ẹdẹki ni ima wa fu ẹre ta, ọ ma gba, ọ ma gba. Ọkpobọ ne iran nọ gbe. Wẹ sẹ o, ọ vbe dee o. Ẹsosa, iye. Ẹsosa. Ẹsosa ọ fu ọmwa egbe. Isẹ o. Ẹsosa ọ gha fu uwa hia egbe. Isẹ o. Ẹso ne Osanobua ru ne ọmwa. Ọnii Ẹsosa. Eni na ọ i wa kpọ, ọ vbe rre egbe imẹ. Ẹsosa. Ọ vbe rre egbe imẹ. Ẹsosa. Ghẹ sẹ o, ọ khian o, goyin owo, ọ khian, goyin eva, ọ khian, goyin eha, ọ khian, goyin enẹ, ọ khian, goyin isẹn, goyin, goyin, ehe, o, gọ. Vbene uwẹ ya yi vbe ọgba, iye eha agbọn ye. Ne ima ya yi vbe ọgba vbọ, ọre ne ukpogieva, ukpogieva. Ẹse Osa. Ẹsosa ne ima gbẹn vbe sukuru ni, ọ ma gba. Ọ wa fi ẹkan mwa, Ẹsosa. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ẹse ne ugbugbe eha ni ọgba, ẹse ọghe Osanobua, ẹse Osa. Aigbe, Andrea Matthew ọgbe, Etiosa TV ọgbe, Ẹsozigbo ọgbe, Osunde ọgbe, Esther Dex, ọdudẹghẹ vbene a ta, ima a ta na, Ẹsosa ne ima wa gbẹn vbe sukuru ni, ima fian kan mwa, ọ ma gba. Emwi ne Ẹdo ho ne ọ ta ọre wẹ, ẹse ọghe Osa. Ẹse ọghe Osa. Ẹhẹn, Ẹdo ho ne ọ ta. Abusọmwa ọgbe, uwa dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, wa hia wẹ sẹ o, ẹse Osa nọ o. Iran ni gbe, wa viọ obọ ne iran. Wa hia wẹ sẹ o. Ẹdẹbi, ehe, ọ ko woyọ woyọ. Ẹdẹbi, he? Ẹdẹbi, ma ye Ẹdẹbi kha, emwi ne a ye ẹdẹ ho ru, ne a ye ẹdẹ ho ta, okhian ne a ye ẹdẹ ho khian, ọnii Ẹdẹbi, iye, Ẹdẹbi, ẹdẹ ho wa mu. De iku ne a wa gbe, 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 ke ovbi Ẹdo sutta na wa, ọnii Ẹdẹbi, ẹmwata. O, de ẹmwẹ ne a wa ta, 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 a na wa ye ẹdẹ ho ta, ọnii Ẹdẹbi. O, vbene ima i gbọn na, de ne ọ gba ẹvbo. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, ọ khian ogoyi enẹ, ọ khian ogoyi isẹn, goyi, goyi, hẹhẹ, oho, ehe, ehe, Ẹdẹbi, ehe, e, gọn. Iye eha agbọn yi, de ne uwẹ ya yi igho gba ẹvbo. Ne ukpogi okaro, ẹ ma ya yi igho wa gba. Ne okaro. Ẹ D Ẹ B I R I, Ẹdẹbi. Ẹdẹbi. Ẹdẹ ho. Ẹdẹbi. Aigbe. Andrea Mato ọgbe. Etiosa TV ọgbe. Ẹsozigbo ọgbe. Osunde ọgbe. Ẹhẹn, Esther Dex ọgbe. Abusọmwa ọgbe, iran hia fẹ ọ wa gbe. Ọna ghi ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ne wa ta. Ọkpobọ ne iran hia. Ọ wẹ sẹ, Ẹdẹbi. Ẹbọ Igbodin. Ẹbọ Igbodin. Eni Ẹdo nọ o. Ẹdo ọ ta wẹ ẹbọ Igbodin. Rhunmwuda vbo, odin ọre ọmwa ne ẹ sẹtin guan. Ẹhẹn, ẹ sẹtin siẹn ne egbe ẹre. A gha ta ẹmwẹ, a wẹ ne ọ do, da do ghẹ do siẹn ne egbe ẹre, ne ọ do ta, odin mwẹ, ẹmwẹ nọ, ẹmwẹ nọ, ya tọghẹ. Ẹhẹn, wẹ irẹn ma de emwi ne a ru khọ nọ, ọ wẹ irẹn ma ru, a wẹ ne ọ do guan, ẹ sẹtin siẹn ne egbe ẹre. Ẹhẹn, wa tie irẹn ne odin, ọ tie ẹre kua, rhunmwuda ẹ sẹtin siẹn ne egbe ẹre. A ma rẹn ẹmwata ne ọ rrọọ. Ẹbọ Igbodin, a gualọ ẹmwata ne ọ rrọọ, odin, ọ rre evba ẹ sẹtin siẹn ne egbe ẹre. Ẹbọ Igbe, iye ne agbọn yo, iye ne agbọn yo, dedọ ghi khin vbọ o, ẹbọ Igbodin, ẹbọ Igbodin o, ẹbọ Igbodin, ẹbọ Igbodin o, ẹbọ Igbodin. Ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, ọ khian ogoyi enẹ, ọ khian ogoyi isẹn, ọ khian ogoyi eha, goyi, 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 gọm. A gha ta ẹbọ, odin sẹtin siẹn ne egbe ẹre, rhunmwuda ọnii ẹbọ Igbe, ẹbọ Igbe odin. Ima ya yi vbọ, ne ukpogi enẹ, ne ukpogi enẹ. Ẹbi ọ, igbi e, odin, ẹbọ Igbe odin. Dẹghẹ, ẹbọ Igbe odin. Ẹdo ho ne ọ ta. Vbe ẹbọ i gbe, ẹbọ i gbe odi. Ẹbi ọ i gbe odi ni. A i gbe. Number 4. Under to Obaku. Osunde Ogbẹe, Abusọmọ Ogbẹe, Etiosa TV Obaku, Esther Dex Ogbẹe, Esozigbo Ogbẹe, ẹbọ i gbe odi. Obọ nian. Ko eni Ẹdo, ọmwọtọ. Ọmwọtọ. Ẹdẹ na miẹn igho. Ẹdẹ na miẹn igho. Ehe, eni Ẹdo nọ o. Ehe. Ẹdẹ na miẹn igho. Ẹdẹ na miẹn igho. Ẹdẹ na miẹn igho. Ẹdẹ na miẹn igho. A miẹn ẹdẹki, a miẹn ẹdẹ amẹ. Iye, a miẹn ẹdẹ ovẹn. O, a miẹn ẹdẹ iwinna. Ẹhẹn, a miẹn ẹdẹ use. Ee, a miẹn ẹdẹ iwinna ẹvbo. Oho, a miẹn ẹdẹ iku, ẹmwata nọ. A miẹn ẹdẹ ugamwẹ, ẹmwata nọ. A na vbe miẹn ẹdẹ na miẹn igho. Iye, ẹdẹ na miẹn igho. Iran ni winna iwinna ebo, ọ mwẹ ẹdẹ ne iran miẹn igho, erriọ wa nọ. Iye, iran ni do ẹki, ọ mwẹ ẹdẹ na miẹn igho, erriọ wa nọ, ọ mwẹ ẹdẹ na miẹn igho, ẹdẹ na miẹn igho. Oko. Gba okotọ, ẹdẹ na miẹn igho. Ẹdẹ na miẹn igho, ọ khian ogoyin owo, ọ khian ogoyin eva, ọ khian ogoyin eha, ọ khian ogoyin enẹ, ọ khian ogoyin isẹn, goyin, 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 gọọ. Irẹn ẹghọ na a lọghọ kherhe. A na khin Kevin Paul, Kevin Paul, ọbokhian o, ọbokhian o, Osaguẹrọ, wẹ sẹ na do deba ma, Osanobua fiangbe, do na do deba ma. Ne wa rre owa, wa igbe ọre rre evbare na, u yọ uwa hia fẹfẹfẹ, wa gha miẹn Osanobua fiangbe uwa. Ọ na do deba ma vbe ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, ọ emwi ne ọ deba wa vbe owa o. Isẹ, ne ọ vbe owa vbe owa, isẹ. Ẹdẹ na miẹn igho. Ne ukpogi isẹn, ẹ i ma zẹ. I ma zẹ. He! Ẹ di ẹ, ni ẹ, a mi i ẹ, ni i ghi o. Ẹdẹ na miẹn igho ghẹ, ẹdẹ ne a miẹn igho. Hii, dumiọn. Ẹdẹ ne a miẹn igho. Ẹdẹ na miẹn igho. Ma wa khin ta, ẹdẹ na miẹn igho. Ẹ i rriọ. Ẹdẹ ne a miẹn igho. Ọnii ọnii ukpogi isẹn. Oko mwẹ. Na ghẹ do. Ẹse ozigbo ọgbẹe, Andrew Amato Obaku. Oh, Etiosa TV Obaku. Abusọmọ Obaku. Esther Dex Obaku. Matilda Obaku. Osunde Ogbẹe. Kevin Paul Obaku. Kabọ ghẹ ẹse. Ẹdẹ ne a miẹn igho. Ọnii Ẹdo ho nọ ta. Ẹdẹ na miẹn igho. Ẹdẹ na miẹn igho. Ẹ o, ẹdẹ ne a miẹn igho. Ẹdẹ ne igho i vuọn, ọ vuọn obọ, a ye ẹrhu miẹn, ẹrhu a ya miẹn. Iran ne ọ gbe wa kpobọ ne iran. Mẹ wa rẹn ghe ọnii wegbe. Ọ vbe dee o. Ọna wa wegbe sẹ. Ẹdẹ na bo hiẹn. Ẹdẹ na bo hiẹn. Ọna wa wegbe sẹ. Ẹdẹ na bo hiẹn. Eo, ghẹ o yi sẹngbọn yi. Ẹdẹ na bo hiẹn. Ẹzọ gha rre otọ. A na gha guẹ, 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 guẹ. Ẹdẹ ọkpa ẹre dee ne a do bu ẹre ghe ohiẹn ni. Erriọ nọ. Ẹzẹ gha rre otọ. Ọ na gha guẹ, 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 guẹ. Ọ mwẹ ẹdẹ ọkpa ne ẹzọ ni a fo. Ẹdẹ ne ọ fo ni, ẹdẹ rhia tie ẹdẹ ne a bu ohiẹn. Ẹvbo hia i gba vbe iko. A do ghe vbene a ya bu ẹre hẹ. Oko mwẹ. Ẹdẹ ne a bu ohiẹn i sẹ wa agbọn yi, dede uwẹ i yayi ọgba vbọ. Ehe, oko. Kakabọ da ye ẹse wa dẹghẹ, i sẹ agbọn yi, dede ọgba vbọ. Ẹdẹ ne a bu ohiẹn. I sẹ gba a te agbọn yi, ẹdẹ ne a bu ohiẹn, ne a bu ohiẹn, ne a te vbene ẹmwẹ na khare, ọnii ẹdẹ ne a bu ohiẹn, dede uwẹ yayi ọgba vbọ. Eni wa rre owa, de uwa dẹghẹ ẹre, wa re wọ ọ rre evba, uwa gha tọ, uwa gha kpẹ. Ẹfe agbọn na wa sẹ uwa obọ. Uwa na vbe do wẹ ọghe Ẹdo ne Ẹdo, ne ọ wẹ ọghe uwa ne uwa ghẹ vbe uwa o, isẹ. Osanobua ne ọ rhie ẹdẹ, ẹdẹ ne ọ ta ne uwa, isẹ. Ne uwa sẹ umamwẹ ọghe Ẹdo, isẹ. Isẹ, wa ru ẹse. Ọ khian o, ọna okiekie vbọ, ọ fo na. Ọ khian o, goyi, ọ khian, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi, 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 gone. Ẹdẹ ne a bu ohiẹn. Ẹdẹ nọ. Ẹhẹn, wẹ i ghẹ, ghe ne ima zẹ vbọ, ukpogi isẹn, ẹ ma zẹ. Vbe erriọ nọ kẹrẹ vbe a ye ban, ọ mwẹ ẹdẹ, ẹdẹ, ẹdẹ ne a bu ohiẹn. Ẹ D Ẹ, N E, A B U E, O H I Ẹ N, ẹdẹ ne a bu ohiẹn. Ẹdẹ ne a bu ohiẹn. Wa vbe wẹ ẹdẹ nẹ, ọ vbe ma. Ẹdẹ ne a bu, a ma wa ta wa khin ta, ẹdẹ ne a bu ohiẹn. Ẹdẹ ne a bu ohiẹn, ẹdẹ ne a bu ohiẹn o. Ẹdẹ ne a bu ohiẹn. Ii, wa ni obọ nẹ do. Aigbe, ẹse ozigbo ọgbẹ. Andrew Amato ọgbẹ, Abutuọmwa ọgbẹ, Etiosa TV ọgbẹ, Osunde ọgbẹ, Goodluck Osagie ọgbẹ, Kevin Paul ọgbẹ, Esther Dex ọgbẹ. Avbe vbe gbe evbare. Matilda, ma dẹghẹ wẹ o, Matilda. Matilda, ma gbẹn wẹ. Okay. Iran hia ni wa gbọn, ehia wa gbe. Ivbi Ẹdo iran khin, iran rẹn vbene eni Ẹdo khare. Akpobọ ne iran hia. Kpẹrẹgbe kpẹre. Ẹhẹn. Evba ma na mu sotọ ẹdẹ nẹ na. Ẹhẹn, ọ vbe khian de Friday nọ dee. Iyakhuẹ, ọre Ẹdo zẹla ne ọ khua. A gie ima deba ẹvbo ni hia fẹ na ya gu Osanobua. Rhunmwuda vbe Osa, ọ yan ẹdẹ. Wa hia ne ọ rre ẹre na, ikpọnmwẹ uwa o, uyi wa gha miẹn, uyi ne ọ gu uwa ẹre gha fo. Ẹhẹn. A gie ima ye ẹvbo mwa rre, ima gha guẹ, ima gha deba ẹvbo mwa, Ẹdo ne ẹvbo mwa. Ẹhẹn, Ẹdo agbọn aro ne iran biẹ ima khiẹ, Osanobua kue ne iran biẹ Ẹdo gho khiẹ. Ẹhẹn, wa gie a ye Ẹdo, wa viọ okotọ o, ne a ghi rhie na, dadọ ghẹ gha ta ẹvbo ne egbe ẹre. Ne a gbe Ẹdo gha mwa kugbe ọre erhunmwu ne imẹ na. Ma gha tu mu ọkpa, ma ne Ẹdo hia fẹfẹfẹ, ke enogie, ke ọdiọnwere, ke ọkaeghele, ẹvbo hia fẹ na tu mu ọkpa. Ẹdo ni rre ẹvbo ebo, ke Ẹdo ni rre owa, ọ dia si rhie ọkpa. Ne a ghi rhie na, dadọ ghẹ gha ta ẹvbo ne egbe ẹre. Ẹvbo ima Nigeria khara kua, ne a miẹn Ẹdo na vbe si ẹkoko. Rhunmwuda ma ka rre, ma ka mwa vbe emwamwa, iran ẹvbo ni kẹkẹ do gha deba ima. Okiekie ghi rre, iran na ghi do ghi iran, iran ghi kodaro. Ohu ubun ẹvbo, ubun ẹvbo. Ẹhẹn, rhunmwuda iran gele bun, vbene ọ ghe ẹmwata. Sokpan ma vbe bun, ma keghi rẹn ne egbe ima. Ma ne Ẹdo, ma vbe a ruẹ ne ima vbe a bun yọ, bun yọ. Vbene Ẹdo vbe a biẹlẹ yọ, biẹlẹ yọ, biẹlẹ yọ, biẹlẹ yọ, wa vbe a biẹlẹ ba egbe. Wa hia ne ima gba winna iwinna na, de uwa họn. Wa vbe a biẹlẹ ba egbe. Ẹhẹn, Kevin Paul, Sweden wẹ dọ wẹ kede, wẹ sẹ. Ma vbe a biẹlẹ ba egbe, ma vbe a bun yọ, bun yọ. Ọmọ ẹbun gbe. Ọmọ ẹ i bun gbe, a rhie iyobọ ne egbe na ya muan yọ, muan yọ. U mu ọmwa agbọn, Osanobua wẹ ne a muan. Irẹn tobọ ta wẹ ne a khian na ya muan. A ghẹ i si egbe vbe udieke, a ghẹ i gbe ọvọ egbe, a ghẹ i khẹko egbe, a ghẹ i rhia ẹvbo. Ẹo, ne u mu ọmwa agbọn, ma hia tọnmutọnmu, ma nẹ do, evbe ekhọe ọkpa, a kugbe ẹtin, ma kugbe ne ma ya ru emwi. Ne Nigeria ghi rrie na, ọ gha khara kua o. Ẹhẹn, ivbi Ẹdo eso rre Benue, na wẹ na si iran sikẹ egbe, vbene a ya si iran kẹ egbe, na do ra re ẹvbo ọkpa, a ghi kha na, ẹ na wan egbe. Ẹdo ma ya fẹ khin, Ẹdo, Ẹdo ne Benin, Ẹdo ne Esan, Ẹdo ne Ọwan, Ẹdo ne Afẹma, Ẹdo ne Esakọn, Ẹdo ne Akoko Ẹdo, Ẹdo ne Urhobo, Ẹdo ne Isẹkiri, Ẹdo ne Okpẹ, Ẹdo ne Isoko, Ẹdo ne Uzọn, Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo. Vbene I ta ẹre ta, Osanobua ne ọ wo odua, wẹ sẹ ẹvbo ne u rhie ne ima na tie Ẹdo, vbe a wo ẹgie fe emwa dee o, vbe a wo ẹgie zagha o, vbe a si ẹkoko ne ima, vbe a rhie ukpa rre odẹ ne ima ya dẹ vbe odẹ, ma gha mwa kugbe, ma gha mwa ho ẹmwẹ, ma gha mwẹ lẹkẹtin. Eni Jesu Kristi, isẹ. Ọba ẹre wa ẹre ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹvbe ẹkete, ẹre gha ma, uwẹ i gha ma, ọ ye ọkpẹ rẹn udugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre o, isẹ. Wa hia ni rre ẹre na, kakabọ ni obọ ne uwa, uwa ma, uwa gha tọ vbe agbọn o. Emwi ne agbọn na ya fẹ ọ gha sẹ uwa obọ. Ẹghẹ ne uwa mu vbe do ya ru ọghe Ẹdo, iran Osanobua ne ọ kpe mẹ ẹghẹ ni ne uwa, ọ vbe fiangbe ne uwa, ne ọ ru ne uwa, ẹ i ghi vbe rre uwa. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, isẹ. Ọba gha tọ ọkpẹ ẹre o, isẹ. Wa wẹ etẹn mwẹ hia do, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ ẹgbẹe hia do. I ya khuo vbe Ẹdo uza nọkhua. A vbe khian de Friday, a vbe do wa egbe. Wa ya rherhe rre o. Ẹhẹn, wa khian owiẹ o. Wa ya fẹ ne ọ do re na, a i si suẹn wa ya fẹ, wa dẹ ogbu uwa. Ẹo, ya wa hia wa bun. Ya ne ọ do deba mwa rẹn na, wa wẹ ẹse. Eso ezigbo, Goodluck Osagie, ọbokhian. Matilda, ọbokhian. Ẹo, Kevin Paul, ọbokhian. Ẹo, Esther Dex, ọbokhian. Oko ivbi Ẹdo. Ẹo, Etiosa TV, ọbokhian. Abusọmwa, ọbokhian. Andrew Amato, ọbokhian. Ẹo, Goodluck Osagie, ọbokhian. Sunde, ọbokhian. Abusọmwa, ọbokhian. Andrew Amato, Atania. Ne ima rre ẹre na. Eso vbe rrọọ, ma ma rre ẹre na. Ẹo, wa khama iran ma nẹ emwi iran o, wa wẹ iran do, wa wẹ iran do. Ẹo, bye bye. Bye bye. Bye bye.